Масала, таханлерчу дийнахь хийла стаг каравогӀу хьуна дан хӀума доцуш, гӀаддайна, баланехь. АллахӀ Делора караво хийла стаг тӀе вогӀу, яа ма яц шен чохь олий, зуда а тӀе ма йогӀу. Шиъ, кхоъ, ялх бер ду шен, дан хӀума дац шен олий. Хьайга далуш дерг до ахь. Уьш даиман бу, уьш хуьлуш ма бу, кхидӀа болу, аьтто болуш болу нах, уьш зуьйш, цара цунна гӀо до я ца до аьлла. يتيما ذا مقربة, я уллехь долу бо бер. И тӀебогӀуш болу нах дукха долу, церан бераш ма хуьлу бо. Цундела Дала боху, يتيما ذا مقربة, я уллехь долу, гергара долу бо бер а. أو مسكينا ذا متربة, шен дукха де эшна, гӀелделла, лаьттах дӀаийна мискахула боху Дала. Амма шен эхь хеташ, шен дог чӀогӀа долуша, нахегара сагӀа а ца доьху цо. Цхьа сахьаби, радияллаху Ӏанху, и волчу веана цхьа сахьаби, декхар дехна. Цо цуьнга декхар а делла, юкъа и дӀавахча вилхина иза. ТӀаккха и вилхича, хӀокхо аьлла, цуьнан зудчо: «Хьо хӀунда воьлху? Цо хьалур дац хьуна», – аьлла. Цунна моьттина хилла хӀинца вукхо, хьан ца дала там бу аьлла иштта цунна. Цунна воьлхуш ма вац ша аьлла, хьалур дац аьлла, хеташ. Ша стенах воьлхуш ву хьуна аьлча, и шен ваша шена тӀе ван охьатаӀалца, цунна ца луш Ӏийнера ша, шена ца хиира цуьнан хьал. Цо шега аьллалц, шена и охьатаӀалц Ӏад Ӏийра ша, ша шена новкъа деана воьлхуш ву ша аьлла цо. Кхетий хьо? Ша шена новкъа деана. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хьуна бусалба стеган хьал хаа дезаш ду, цо хьайга алале. Бусалба стага бусалба стеган цу кепара дола до. Шена и тӀе валлалц, гӀаддайнера сан, гӀо дехьа суна, мацалла еш вал со, я декхаро хьийзош ву со, аьлла, и хьуна охьатаӀалц, тӀе валлалц, хӀунда аьлча сагӀа доьшуш волу стаг даиман мел таьӀна охьатаьӀина хуьлуш ву иза, хӀунда аьлча эхь хета цунна, хала хуьлу цунна и хӀума ала. И хьайна охьатаӀалц собар а ца деш, баккъала эцу стеган хьал хаийта, цуьнан хьал ирча делахь а, цо хьайга аллалц ца Ӏаш, цунна гӀо де боху хьоьга.